Teungku Meuraksa. Lôn dasar Geudong. Peureté awak pajoh martabak boh drien kamoe. Meukeuluwarga keudeh Meuraksa. Jadi lôn ka ideh kubeuet kon, bèk neukira droeneuh sai keudè Meureudu kubeuet-beuet kon. Inoe kubeuet Kuta Krueng hai. Sang useutat, apa ni useutat lôn roh? Keu droeneuh useutat, apa ni useutat lôn, teungku lôn. Ai Teungku Aceh cit, pane useutat. Lôn meukawen keudeh u Meuraksa. Meuraksa itu adalah gampông bak itot-tot kueh adèe. Ya kan? Kalau Anda pergi ke jalan nasional, mungkin di Meureudu sana ada adèe Kak Nah, adèe Kak Mah, adèe Kak La, adèe Kak Tun. Nyang keukeunal lôn keuluwarga. Lôn hana lôn peugah adèe, teuh uroe hana peubri adèe, lôn hanjeuet buet jaroe, buet jaroe sipue tok lôn jeuet. Na kan? Nampak? Ka. Lôn teuh uroe hana lôn peugah-peugah adèe, lôn adèe-adèe droe keudroe lôn. Di Meuraksa di ateueh dukungan moral para guru-guru, di ateueh inisiatif para guru-guru, Abu di Kuta Krueng, ka lôn peugöt balè na meudua lhèe boh balè di Gampông Meuraksa, Meureudu, Pidie Jaya, Balè Amanah Gurèe. Nyang sinan teuh uroe lôn. Maka jih teungku nyoe baroesa geujak keudeh u Meuraksa. Lhèe soe jak pih droeneuh kuang pa teungku-teungku nyoe jak sang jak ulôn dah. Ha. Jak ulôn geuyue baca, geuyue jak peunutupan geupeugah. Ya kan? Ami dubnoe peunutupan han teupeu peugah karena lôn meunyoe meunan seumeunoe. Karena pi nyang kujak nyoe sebenarnya saya bukan pendakwah begitu-begitu kali pun. Lôn nyang kutem dakwah sagai kan kudakwah, nyang kutem ya duek-duek sagai bak santri-santri ya geuyue karena saboh nasib. Lôn nyi gampông han kutem, bèk na rencana yue-yue lôn gampông han kutem lôn. Sena gampông droeneuh pat gampông neuh di Alue Keureunyan, Alue Sanem, sena yue lôn han kutem. Karena nyang pertama lôn jareueng kupeugah ba. Nyang keudua hanjeuet ku bahasa meuadab untuk peuklik droeneuh hanjeuet ku ilôn. Na teungku cit nyang watèe geupeugah ba, na ureueng dakwah cit watèe peugah ba ilèe, ié mata jamaah ikèe hanjeuet ku atra nyan. Karena pertama lôn tinggai pa Bani Basi, ngon ié maset lawan, pane jeuet ditaklik. Hai teuh uroe ngon biang ideh, pane jeuet taklik. Maka jih lôn meunyoe haba-haba ureueng hanjeuet ku. Beutôi kupeugah hanjeuet ku ilôn. Man bak pesantren geuh kujak pertama kujak mita beureukat sagai bacut. Beureukat udép, beureukat maté. Kadang ngon kujak-jak nyoe hana that irapa lé-lé ureueng teuneuk carok iku kujak siat. Meunyoe i gampông-gampông han kutem. Dah hanjeuet kupi. Nyoe pakon kutem karena pi kujak mita beureukat bacut keunoe bak dayah Abu, bak dayah Abu inoe. Meunyoe bak laén han kutem. Na telepon-telepon lé-lé sidroe dua yue baca khutubah babah-babah kantô PLN han kutem. Falillahil hamd. Jadi malam nyoe pertama lôn jak, lôn jak saweue droeneuh bahwa kita senasib. Saya juga pernah seperti anda. Lôn di Kuta Krueng beureukan, dak entang uroe nyoe lôn di Kuta Krueng. Ha. Lôn beuet inan saban lagèe droeneuh hana péng cit lôn. Ma uroe nyoe ka na péng, uroe nyoe hana cit péng, tapi meu'eutikat droeneuh lakèe kubi. Ah, meunan. Lôn saban lagèe droeneuh cit lôn beuet awai di Kuta Krueng. Nyang peureulèe taneuk peugah, droeneuh nyang ka trok u dayah nyoe bèk teuingat neuh lé u gampông, kon bèk teuingat keu ureueng chik kon. Leubeh-leubeh nyang ka hana lé mak, hana lé yah. Nyang ka trok u dayah keunoe beuyakin bak neubeuet, jasa mak, jasa ayah cukôp jai dalam udép nyang gohlom tabalah. Nyoe hana lé mak, hana lé yah, soe peuingat hana, neukheun lat Teungku bunoe geupeugah lagu mantong lagu. Sikureueng buleuen. Kan? Poma meungandong. Kan nyang kheun lé Teungku nyang bunoe. Saya tersentuh itu punya nada. Beutôi, karena su geupi lagak. Pertama su geupi lagak, nyang keudua seragam teukeun. Nyang keulhèe su miet pih beureh teugeut nyang keu lagu bunoe. Jadi jasa mak itu sangat besar. Jasa ayah itu sangat besar. Mak tanyoe, deumi geutanyoe, geutheun deuk droe geuh. Mak tanyoe, deumi geutanyoe, hana geupajoh bu droe geuh. Geujak u blang kadang geuhaba bunoe sapeue hana geupajoh lom. Tapi deumi keu aneuk, 70 ribèe gaji bak geutikui-tikui lam blang nyan, meu-2 ribèe, meu-5 ribèe han geupeuhabéh. Padahai grah geuh putôh teukeu-teukeu geuh. Imeukat cindoi lé awak bak binéh blang, han geubloe cindoi. Geutem geupajoh boh-boh keurindong keudroe geuh. Beutinggai péng 70 ribèe keu aneuk. Lagèe apa bunoe kadang yah tanyoe pih ureueng beu, han jagoe ka geulakèe lé yah teuh 20. Ayah tanyoe hana buet cit ka. Maka biasa lah tanyoe hana buet yah. Anjai kubah lé péng lé ureueng inong 5 ribèe keu aneuk, su ureueng inong na péng bacut. Kubah péng 5 ribèe keu aneuk miet jak, jak, jak sikula geuh. Keu lé ayah namiet takubah keu lôn 5 ribèe yah. Nyan dub ayah. Ayah beu. Kon ayah kon roi beu, lakoe beu. Nyoe donya bèk lé lakèe péng bak ureueng inong, tanyong-tanyong keu jih keu lakoe. Luwah that donya Tuhan, luwah that glé Tuhan, jak koh kayèe-kayèe keudéh, tiep rusa-rusa keudéh na pok péng. Jameun hana si, jameun ureueng duek bak mata jaga kon. Jameun teuh hana buet ureueng duek bak mata jaga, suet bajèe uek kalang nyan kon. Jameun. Inoe hana lé nyan, hana jiba lé ureueng, baru milenial bacut pikeran, péng Aceh cukôp jai. Bèk gadoh preh péng BLT sabe nyang jeuet nyan. Jameun ureueng nyan hana buet, teuh uroe geuduek bak mata jaga, keudroe nyang hana-hana buet geumeu'en cato, keudroe geumeu'en cabang, keudroe geuh. Nyang keujeuet panté jaga jameun meucreuh-creuh lagèe-lagèe nyoe. Ék lé keunoe tulak lé keunoe, grok-grok lé keunoe tulak lé keudéh. Nyang hana-hana buet, geuuek kalang keudroe. Nyang até bosan geuuek kalang geupeugah-peugah musik keudroe lewat nyoe, kana mau musik bak HP, kana jeuet taputa lagu-lagu. Salatullah, salamullah. Deupue kana inoe, ya kan? Nyang lagu lagak-lagak pih kana inoe, nyang lagu hana lagak pih kana inoe. Nyang meu'en HP teugleng pih na inoe, nyang meu'en meuniring pih na inoe. Jameun pane na. Teuh-teuh hana buet geumusu-musu keudroe geuh, geupeugah-peugah geuh nyang keudroe. Pek, pek, pek. Nya. Droen hana udép jameun lom. Hai lôn hana cit jameun, meunan kon jameun that. Jameun ubeut lôn nyang ureueng bak panté jaga, teuh-teuh hana buet lé geupeumusu nyoe keudroe. Memang hana bajèe nyang geusak nyoe keunoe, imusu beu-beu raya. Meunyoe inoe tamusu trok pasai ulèe glé musu, prek, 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 su. Jinoe hana awak peugah lé awak ka gleh-gleh dum ka lagak-lagak dum gèt bak droeneuh. Nyang peureulèe taneuk peugah, jasa makmu sangat besar dalam hidupmu. Makanya lagèe geupeugah lé mak, jak beuet, jak beuet, bèk teuingat u gampông. Nyang ubit-ubit hana payah teuingat u gampông, meudoa mak beuseuhat mantong, meudoa mak beumudah raseuki mantong, teuh-teuh tawoe 2 thôn kana lé adék saboh ka jeuet nyan. Gadoh peugah sabe teuh trok dayah, hai kudong teuingat keu keudroe neuh, bèk teuingat keu mak bah binai keudéh. Abu bah inan gilée rumoh. Doa mata beuseuhat, beupanyang umu, beumudah raseuki, beuseuhat geuh sabe, Teungku Jokowi pih beubi BLT sabe, nyang ka jeuet nyan. Walillahil hamd. Jadi, pertama, harus mengingat jasa mak dan jasa ayah dalam hidup ini. Karena beliau adalah orang yang menjadi perantara geutanyoe lahé keunoe donya. Tanpa beliau mungkin kita tak ada di sini. Hék that yah geutanyoe bak geujak u. Hék that yah geutanyoe bak geujak koh ôn ria. Yah inoe ka buet-buet. Hék that yah geutanyoe bak geujak seumeudab rumoh gob. Yah inoe ka gleh-gleh bacut. Yah jameun pane kon buet meukuto-kuto sabe. Hék that yah geutanyoe bak geujak peugöt pageue gob. Itanyoe dayah teuka geukirém péng lé yah teuh pajoh ubé ala kada mantong. Bék teuka trok péng keunoe, hanjan trok péng ka kudée keudeh meupu atan. Nyoe inoe geuseumajoh peue nyang na. Hana tadroe pajoh that-that gob. Hai meuseue jih kon tacu talakée. Bék bang kana péng ka teubiet kudée, na péng beu ka jép cappuccino dingin. Ayah teuh geuduek bak keudè kupi, geupreh gob bayeue ié nyan dub yah teuh di gampông. Aneuk inoe ka jép cappuccino dingin, bloe bajèe nyang lagak-lagak, bloe silop nyang lagak-lagak, gantoe casing HP, gantoe nyang rayeuk ram bacut empu atan. Nyang guru-guru neukeubah péng keu meukawen bacut, bék gadôh lagak-lagak HP tapi. Bah péng bacut guru-guru beujumot, bacut geujak u blang-u blang, i guru bacut geulakée tanoh-tanoh meulapa aré, geulakée tanoh meulima aré, bék teuh uroe gadôh peupah-peupah status. Ha. Peupah status. Hanjan na beuet kubu ka hai proh ka dawa. Geubeuet laju ilée beuyakin beuet kubu nyan peurantara sagai. Teungoh na keurôi beuet kubu nyan. Lam sama-sama dayah juga harus saling kerja sama, tidak boleh kerja makan tuan, makan teman. Kalau kerja makan teman, you takkan selamat dunia akhirat. Nyoe dayah nyoe ka geubina di ateueh kebersamaan. Geutanyoe guru juga harus kompak, bék na péng gob jok bacut, na seudeukah gob jok bacut, ibagi tanyoe niet ka peugabuk. Hai Teungku, péng nyan meuyum, tapi péng nyan gée bulée geutiek jih. Péng nyan gée bulée geutiek, le that pi gabuk teuh, hana meudua neuk pi gli teuh. Peureulée péng kon hana, pakriban hana peureulée tagantoe ban honda, peureulée péng tabloe kupiah, peureulée péng tabloe bajée, peureulée péng tabloe silop, peureulée péng tabloe méuh, peureulée péng. Tapi anda harus ingat bahwa péng nyan lagée bulée geutiek. Le that pi gabuk teuh, hana meudua neuk gli teuh. Gli teuh hana péng. Maka cit keukompakan guru-guru payah jaga cit bak satu lembaga. Karena bahkan meunyoe guru hana kompak, aneuk miet juga hana kompak. Watée geubloe kupi, nyang guru-guru watée geubloe kupi geujép balée bék lam bilék. Hana bloe kupi 3 ribée lam bilék teuloe-teuloe lé jih. Sangat besar jasa mak terhadap geutanyoe. Sangat besar jasa ayah terhadap geutanyoe. Ayah geutanyoe hana geuthée ujeuen. Hana geuthée tarek uroe. Bak geujak mita péng keu geutanyoe. Leubeh-leubeh ayah teuh peureté ék u nyang peureté cre bak u gob nyan, keu buet jameun na. Leubeh-leubeh tacre bak u, bak u singét lagée cukôp yo teuh lagée nyoe. Bak u singét biasa ongkoh cre 300 jitibak. Karena pakon salah-salah droe-droe teuh singét keudeh u yup. Bak geukira péng keu geutanyoe pesantren. Bak tapeugah geutanyoe keuneuk peuphon kitab. Hana hék geugét, hana teupluek dada geuh. Bak geugét ék bak u cikok nyang geujak-geujak kudok. Bak geuingat aneuk pesantren, maka jih aneuk pih harôh pabéh péng sesuai volume standar nasional. Anjék lé-lé that pabéh péng. Jieb meunyoe na ié kran mantong hana payah ié aqua re. Tinggai ti bak binéh glé barokon si ié mon tajieb. Trok keunoe u dayah ka harôh ié aqua, aqua pih hanjeuet merek laén, harôh nyang meutuléh aqua. Alah, tuah beuh. Kon tajieb laju ié sigoe ngon tarah pingan laju ka jeuet nyan. Jadi hana payah neucita aré udeb. Pakon? Karena tanyoe teungoh tabeuet. Beuyakin bak neubeuet. Karena watée neubeuet nyan dumpeue na singoh pun yakin. Na yakin ilée neubeuet? Yakin. Dumpeue na watée neubeuet singoh. Inoe hat sang-sang meuriah hana meu'oh saoh neulom singoh watée cici neuh. Meu'oh keudroe. Nyoe kupeugah. Sudah dibuktikan dengan apa yang telah dibuktikan oleh gurée-gurée geutanyoe bandum. Manusia paleng seunang lam donya nyan kheueh manusia nyang memang taat keu Tuhan. Dari pane taat keu Tuhan tanyoe phon? Dari tabelajar pesantren sejak kecil. Dari tabelajar agama sejak geutanyoe tajak geujak jok lé mak ateueh dayah. Nyoe di sinoe akan mula daripada mula sebuah kebahagiaan. Maka jih adak pih ka lheueh neumeukawen singoh, adak pih ka lheueh neumeukeuluwarga singoh, ingatlah jasa makmu. Ingatlah jasa ayahmu. Nyang keujeuet lam kitab geupeugah, mak teuh meukawen laén, yah teuh meukawen laén, tanyoe hanjeuet kheun-kheun sapeue keu mak teuh keu yah teuh. Ipakat lé abang teuh singoh teuh yah teuh meukawen laén, ipakat meupaké, ipakat meulhô ngon yah teuh bék. Yah teuh geumeukawen inan hak gobnyan. Bék tacarot-carot yah teuh, bék takheun-kheun keu yah teuh meukawen laén. Na ureuëng jak peugah bak lôn, awai gobnyan ka meuninggai peurumoh geuh. Até meuninggai peurumoh geuh, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Mantong ubit meusti mantong lam sikula. Hana geumeukawen ilée. Hana geugantoe, hana geumita laén peurumoh gobnyan. Pakon? Deungon harapan bah lheueh sikula aneuk ilée, bah lheueh kuliah aneuk ilée, barô geumita ureuëng inong laén saboh teuk. Hai kareuna peurumoh awai ka meuninggai. 8 thon lheueh nyan ka lheueh kuliah aneuk, ka na dihonor-honor lé aneuk, barô geujak bak lôn geupeugah, "Nyoe Teungku, lôn tuan, aneuk miet pih ka glah bandum, reuncana lôn neuk meukawen laén geulantoe mak awak nyoe. Kareuna mak awak nyoe ka meuninggai, reuncana lôn neuk meukawen laén. 8 thon ka lôn saba, nak lheueh kuliah awak nyoe ilée, nak lheueh sikula awak nyoe ilée. Man ka lheueh lakée idin ubak lôn, ka lheueh." Peue ipeugah lé aneuk neuh? Ipeugah lé aneuk lôn, "Hana ibi meukawen, lôn ka tuha," ipeugah. Kheun yah, kheun abu tuha nyan bak lôn. "Hana ibi meukawen, lôn ka tuha. Masalah jak pajoh bu iwoe u rumoh jih, masalah rhah bajée irhah lé jih, masalah teumpat éh ipeurapi lé jih, masalah sakét jak mé rumoh sakét lé jih," nyan ipeugah. Man kiban kujaweueb Teungku meunyoe nyan itawarkan keu lôn? Geupeugah bak lôn lé abu nyan, han ibi meukawen lé aneuk jih. Kupeugah lôn, "Neuwoe neutanyong bak aneuk neuh, teuh-teuh malam, teuh-teuh sijuek neuh soe neuuem." Han ibi meukawen lé aneuk geuh. Padahai ureuëng tuha geumeukawen nyan kon keu peue-peue, keu nak na ngon geuh teuh-teuh cirét geuh. Keu nak na soe peungon teuh-teuh sakét pruet geuh. Maka jih, lam kitab geupeugét, meunyoe geutanyoe ayah teuka meukawen laén atawa mak ka meukawen laén, aneuk hanjeuet tham. Malah sunat bagi aneuk untuk dimeuripée-ripée jilamé keu meukawen ayah. Geupeugah lé ayah teugam, "Ma kah nyoe payah kutamah." Nyan duek keujam yah. "Ma kah payah kutamah saboh teuk." Pakon ayah? Bèk keuneuk pakon. Pokoknya bèk kutamah ma kata po teuh. Man kana jeulamé ayah gohlom, nyang keu gata nyoe lapan teuh atau pi tujoh teuh tabeuripée-ripée meuh seumanyang sapo lôn neuk meukawen laén, lôn sebagai linto baru. Peugah lé ayah teuh. Nyan aneuk sunat jok seumanyang sapo.